sakanye nayo Pastor T sengiphinde ngabuya ngisahleli nawe. Amen baba. Ngisajabula kakhulu. Engifisa ukwazi ke Pastor T ukangixoxela ngendaba osudlule kuzona. Into esengifisa ukuyazi kakhulu yinkinga okay wathi ukubhekana nazo ngomculo wakho noma ukubusinessman noma ngokuba umshumayeli. Okay. Kwincwadi kaLuka chapter 7 verse 11 uYesu umisa iprocession before iCovid ke bezivele singene ententeni sithethe ngomuntu wethu and then sithethe ngaye sithethe silele nolile then simthathe siye naye emadlakeni. Now uYesu udibana neprocession ebheke emadlakeni ebheke emangcwabeni abantu sebelile bancama sebethethe zonke izinto abazithethileyo ngalo muntu bamthwele. But ndithanda uYesu xa ebabona lithi izwi lenkosi uYesu wasikwa imfesane. After esikwa imfesane lithi izwi lenkosi waxelela lo mhlolokazi because lo mntwana wayengunyana wokuqala nokugqibela kulo mhlolokazi. So ngamanye amazwi lo mhlolokazi wayilose everything. But uYesu uthi xa ivela kuye uthi don't cry and then asikwe imfesane. Lento endiyitshoyo ndithi mbukele ekhaya noba you are going kwindlela enjani uThixo uyakwazi ukuyistopha isituation noba ibinjani. Noba uthi ngifundisa umabandla imeko yami ifana nomuntu esegqityiwe ngaye eseyibheka emadlakeni. But the minute udibana noYesu istory sakho siyatshintsha ngoba mamela into eyenzekayo by the time abachati bemmema uYesu bammema wafika ngexesha elifanelekileyo. Each and every time kusenzeka into ecala ebomini bakho qiniseka into bana uYesu eseceleni kwakho ngoba he is the only one okwaziyo ukumisa the storm. And anoba uyandiva namhlekazi wami ngiyakuzwa mhlekazi ngidlalela ndifuna uba ndishiye lonto etsho into bana ukunikela okanye ukunikezela akuzukuncedisa ngalo. Ukublame isituations ezidlulileyo akuzukuncedisa ngalo ngoba lithi uthi uYesu xa ithetha ngenye imini uthi Nkosi uba uyathanda mayidlule le ndebe kum. Zama ukuthi indebe odibana nayo yindebe ezoselwa nguwe wedwa, ayizuselwa ngumama wakho, ayizuselwa ngutata wakho, ayizuselwa ngumlingani wakho, ayizuselwa nangwena ngubani na. Ujongene nayo wena and kufuneka uyisele uze ufumane iziqhamo zayo. Ndizophendula umbuzo wakho njalo othi zintoni endendadlula kuzo ebomini. Akekho umuntu ovele wama nje phaya, umuntu udlule ezintweni. Izinto esidlula kuzo ziya kusifundisa into yoba ndithi xa ndithetha nabantu ndithi bendikade ndishumayele ezingcwabeni, shumayele ezindaweni, but ukushumayela kwam kutshintshile ezingcwabeni ever since ndaswelekelwa ngumama ukholeka Ethel Mabandla, may her soul rest in peace. Notata wam onzalayo uNkudi Ngwendu Mabandla, may his soul rest in peace. So ilonto yandincedisa into bana no when I preach I know into bana abantu bayifilisa kanjani le pain yokushiywa ngumuntu abamthandayo. So izinto ndithi xa ndithetha nabantu ndithi uThixo akavumi into bana sishumayele itheory. Ukubiziwe nguThixo uThixo akazovuma into bana ushumayele itheory. uThixo ufuna udlula ezintweni ukuze ukwazi into bana umazi umuntu ba ukhangabi nayo imali yesonke. Umazi into bana umuntu ukaripozeselwe izinto seyinazo. Yeyivala ndithetha umuntu uyakwazi into bana luze umsebenzi. Sizinto uThixo akudlulisa kuzo so that when you meet someone that is going through the pain uke wadlula kuyo. That is why sometimes abantu abakholwayo ukuthi abanye baba bakhathali akanye abahoyi because uzofika kumfundisi umabandla uza ulila and userious ubona ba le problem lijongene nayo ingapha yakoqona usikofika umabandla epholile. Yevala ndithatha because uyayazi into bana nale ukuyo ebekhe wadlula kuyo and uyayazi uzodlula kuyo
The only thing esayenza thina kubana simcela uThixo into bana asiphe amandla kwesi silingo ngoba asizinikwanga isilingo esingaphezulu kwamandla wethu. Kodwa kavele ilinge empilweni ifika ukuthi ifuna ukukutest ukuthi uqine kangakanani okholweni lakho nagento ukuthi ubelivela kuyona ukuthi uyayazi.